A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix baengh fim nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo oix baengh fim nyei leiz. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc, mbuo mv zeiz pienx mienh, mbuo yaac mv zeiz zoux hnyouv ga'naaiv orqv nyei bun mienh, mbuo oix bun mbenc sic nyei mienh gan jienv mbu'ndongx mingh weic bun mbuo haih duqv baengh fim nyei leiz. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo gorngv hopv nyorx qaqv. Da'faanh yie zoux haaix nyungc gong, yie bouh haaix nyungc ga'naaiv, mienh gorngv longc nzengc qaqv mingh hnaa, zoux haaix nyungc ga'naaiv ndongc naaic nyei mv henv nor, mbuo haih gorngv longc nzengc hopv nyorx qaqv mi'aqv. Bun cing gorngv longc nzengc qaqv mi'aqv, mv maaih qaqv, mv maaih daaih liouh jienv fai mv maaih daaih siou jienv, mv maaih ganh nyungc qaqv aqv. Liemh mbuo zinh ndaangc hopv nyorx nyei qaqv mbuo zungv longc nzengc mi'aqv. Ih zanc nyei qaqv gapv jienv zinh ndaangc fu'jueiv nyei qaqv, gu'nguaaz nyei qaqv, gapv zunv nzengc daaih yietc zungv longc mi'aqv. Bun cing gorngv longc nzengc hopv nyorx qaqv se mv maaih haaix nyungc qaqv zengc aqv orqc. Longc nzengc mi'aqv wuov nyungc wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo daaih manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jiex guanh nziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz dauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam tuix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh gengh nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, gaengh oix zuqc longc noic. Hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux, oix mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox zaangc mienh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux baengh fim nyei jauv. Ziouv se benx baengh fim nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh nzorng haic waengc mienh nyei nziangx. Haaix nyungc nziangx dongh waac pienx mienh, nyanc mienh, naaiv nyungc jauv Ziouv maiv a'hneiv. Mouz dauh mienh mbuo zungv oix mbuo ganh duqv baengh fim nyei leiz. Baengh fim nyei leiz yiem haaix dauh wuov, wuov dauh youc oix zuqc maaih mienh gorngv, weic zuqc maaih deix ziangh hoc mbuo mbenc sic nyei ziangh hoc, mbuo buatc zien sic hnangv nor mbuo ei naaiv gorngv, mv baac zoux mv horpc wuov dauh ninh yaac mv laengz. Ninh yaac funx gorngv ninh mv maiv dorngc, ninh ziouc oix duqv baengh fim nyei leiz. Dongh waac zoux duqv horpc wuov dauh ninh yaac hnamv daaih, yie yaac mv dorngc haaix nyungc yie horpc zuqc duqv baengh fim nyei. Mv bun mienh nyanc mbuo, mv bun mienh pienx mbuo. Baengh fim nyei leiz horpc zuqc yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx hnamv taux yie oix duqv gauh camv, bun ga'naaiv nyei ziangh hoc haaix nyungc longx haaix nyungc yaauc, yie zorqv daaih yie ganh longc. Yie oix tengx yie nyei fu'jueiv, taux ziangh hoc fu'jueiv cuotv mingh, caux nziaauc doic nziaauc, nzaeng jaax, mborqv jaax, nyiemv jienv nzuonx daaih, mbuo hnangv haaix nor gorngv? Da'baav domh mienh haih congh fu'jueiv. Ninh mbuo heuc fu'jueiv, da'faanh mienh mborqv meih, meih yaac mborqv ninh naaiv niaa. Ninh hnangv haaix nor zoux, meih ziouc hnangv wuov nor zoux. Da'baav domh mienh haih baav fu'jueiv, zoux haaix nyungc mienh mborqv meih, meih mv baac daaih maaih diuc nyei saah? Mv maaih haaix nyungc maaih haaix dauh la'guaih yiem yiem daaih mborqv meih laeh. Da'baav domh mienh hemx mbuo ganh nyei fu'jueiv, meih ganh daaih mv benx lorqc, meih ganh mv benx, meih ganh mv ziangh horngh. Se gorngv meih ziangh horngh nor, mienh mv mborqv meih. Meih ganh mingh cuoqv mienh, mv dungx daaih naaic nyiemv, dangh yie aengx jaa jienv. Maaih deix hemx fu'jueiv. Mv baac da'baav domh mienh, da'faanh fu'jueiv cuotv wuov laangz mingh, maaih haaix nyungc nzaeng jaax nzuonx daaih, domh mienh haiz cuotv, domh mienh japc japc nyei tiux bieqc biauv baeng congx daaih ndiuh faaux gu'nguaaic lungh, baeng congx daaih jaam huaav lomc, zoux ciouv nyei, bun mienh hiuv duqv gorngv yie nyei fu'jueiv naaic yie bouc, yie hnamv, yie congh nyei. Haaix dauh yaac zuqc gamh nziex yie. Nyei fu'jueiv dorngc mv dorngc yaac baac yie daaih gorngv maiv dorngc. Longx ciouv yaac baac yie daaih gorngv nyei fu'jueiv maiv dorngc. Mbuo bouc jienv, mbuo congh jienv mbuo nyei fu'jueiv. Yie maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo tengx mbuo nyei mienh ndaangc aqv. Naaiv se maaih baengh fim nyei leiz nyei fai? Zeiz nyei, mv maaih baengh fim nyei leiz. Da'baav mienh gorngv waac benx coqc huv nyei waac, comh waac-huv nyei waac. Gorngv nyei waac maiv ceix zuqc haaix dauh, ninh gorngv nyei waac maiv tengx zuqc mienh nyei aax. Ninh jiex bung caux wuov dauh gorngv yietc nyungc, bun mienh a'hneiv ninh. Aav dangh ninh aengx jiex huaav bung, ninh aengx caux wuov dauh gorngv, aengx zorqv wuov maengx bung dauh daaih gorngv mbuox wuov dauh, bun wuov dauh a'hneiv ninh aengx nzorng wuov dauh. Jiex mv bung gorngv i joux, jiex mv bung gorngv i joux, zoux bun i bung mienh yietc laanh yietc norm hmien. Zoux bun i bung mienh yietc laanh yietc norm hmien. Yie maiv oix meih, meih maiv oix yie. Laanh nzorng laanh, weic zuqc maaih mbu'ndongx mienh dongh waac comh waac-huv nyei mienh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx coqv, maiv dungx gorngv, maiv dungx comh mv deix waac. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix nyungc gorngv zeiz, zien nyei ziouc gorngv zien, maiv zeiz ziouc gorngv maiv zeiz. Mv dungx gorngv gauh camv naaiv. Mv baac mbuo mienh nor, mbuo haih maaih ziex nyungc waac gorngv. Yie gorngv mv zeiz, mbuo ziouc gorngv aqv. Weic haaix diuc mv zeiz, mv zeiz hnangv naaiv, mv zeiz hnangv wuov, mv zeiz hnangv wuov. Yie hnangv nor se laaix naaiv laaix wuov. Dongh mv nyungc gorngv se gorngv daaih weic bun mbuo mv dorngc, gorngv daaih tengx jienv mbuo ganh, bun mbuo nyei leiz maiv ndortv hnangv. Maiv dungx coqc huv, maiv dungx gorngv waac hoic mienh. Ga'naaiv mun, ga'naaiv huv, haaix norm dorngx butv faang, haaix norm dorngx orv huv, mbuo maiv haih nyanc. Orv huv naaic se zueiz nyei. Yiem haaix yaac baac, da'faanh mienh maiv yiem longx nyanc longx nyei mienh, mingh taux haaix ninh zungv maaih waac mingh taux wuov. Ging-Sou se daaih gorngv, maiv dungx dorh jaav waac mingh zunh mbuox mienh, maiv dungx caux mienh dongh waac zoux maiv horpc nyei jauv mingh zoux. Se gorngv hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei baengh fim nyei leiz ziouc pien mi'aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo gorngv nyei waac zien nyei fai. Maaih deix zien nyei mv baac da'faanh mbuo gorngv liuz ceix maiv zuqc mienh, maiv dungx gorngv gauh yaauc. Mv zeiz gorngv da'faanh haih gorngv waac hnangv, haiz haaix nyungc mbuo ziouc gorngv haaix nyungc. Se gorngv hnangv nor, mbuo nyei waac ziouc maaih tengx bung, zatv bung nyei waac cuotv daaih. Mbuo mv maaih baengh fim nyei waac. Baamh mienh maiv maaih baengh fim nyei waac. Mbuo ganh oix longc baengh fim nyei leiz, mv baac mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac mv baengh fim, mv maaih mbu'ndongx waac. Kungx maaih tengx jienv ganh, beu jienv ganh, congh jienv ganh, bouc jienv mbuo ganh nyei waac hnangv. Naaiv se benx mbuo mienh nyei hnyouv, mienh nyei eix leiz. Nzunc baav mbuo haiz mienh gorngv daaih, mv yaauc bung ndau, mbuo ziouc hnyouv gu'nyuoz, mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei. Mbuo mienh gorngv haiz nyaah laangh gorngv mv fiungc aqv. Da'faanh yie mv nangc oix wuov dauh mienh, yie haiz mienh gorngv diqv dien dauh mienh, nyei hnyouv gu'nyuoz haiz njien-youh baengh orn gorngv mv fiungc aqv. Bun cing gorngv, wuov dauh mienh mv baac mv oix wuov dauh mienh, wuov dauh mienh mv benx, wuov dauh mienh zoux daaih bun wuov dauh maiv a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv se zanc-zanc pien daaih tengx mbuo ganh. Naaiv se maiv zeiz baengh fim nyei leiz. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh, oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuoqc mbuo haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac sueih binc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc ndiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo orqv dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Jomc yaac sueih binc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc ndiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo orqv dimc horpc zuqc dapv nziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux baengh fim nyei leiz. Baengh fim nyei leiz maiv dungx dorh jaav waac hoic mienh, maiv dungx caux zoux waaic nyei mienh gorngv. Dongh ninh gorngv nyei ziangh hoc mbuo maiv dungx gan jienv ninh zoux, weic zuqc naaic se maiv zeiz zien nyei waac. Zoux nyungc mbuo zuqc zoux yuonh nyei. Maiv dungx zoux daaih haaix jangx tengx mbuo zatv mienh. Maiv zeiz gorngv la'guaih mienh jomc mienh mbuo ziouc korv-lienh haic mv dauh, ninh dorngc mbuo yaac gorngv ninh mv dorngc. Mbuo zuqc zorqv baengh fim nyei leiz zoux daaih ziangx nyei, maiv dungx zoux pien. Mbuo maaiz maaic nyei mienh, meih mbuo nziang ga'naaiv nyei ziangh hoc, mbuo nziang daaih bun ninh caa diqv dien, oix gaux deix mv oix gaux deix nyei fai? Se gorngv meih oix zuqc zoux baengh fim nyei leiz, meih oix zuqc nziang ziangx nyei. Se gorngv maiv ziangx nor, mv dungx bun ninh zoqc, oix zuqc bun ninh camv hnangv. Naaiv se baengh fim nyei jauv. Da'faanh mbuo maaiz maaic nyei ziangh hoc, mbuo duqv camv duqv zoqc, meih mbuo oix zuqc ei jienv naaic zoux jienv mingh. Maiv zeiz gorngv hnamv daaih hnangv nor nor yie duqv gauh camv deix. Naaiv se mbuo pien daaih tengx zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo mingh zatv jienv mienh mi'aqv. Mbuo zuqc dorh mienh daaih benx mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Dorh mienh daaih benx mbuo ganh hnangv deix nor dorh. Se gorngv yie maaic ga'naaiv, yie nziang maiv nangc buangv dangv. Maaiz wuov dauh mienh, ninh hnamv daaih buangv, mv baac gengh zien mv buangv. Se gorngv benx zuqc mbuo ni, mienh nziang bun mbuo mv buangv jaax, mbuo nyei hnyouv yaac haiz mv daaih. Fai haaix nyungc dongh waac mienh zoux daaih yaauc nyei, mienh zorqv mingh mi'aqv, mv benx nyei mienh liouh njiec bun mbuo. Mbuo oix zuqc goux baengh fim nyei leiz. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc zoux longx bun mbuo nyei win-wangv. Buatc win-wangv buangh haaix nyungc sic, mbuo oix zuqc tengx ninh. Mienh jomc mienh yaac fih hnangv nyei tengx, maiv dungx hoic. Mienh longx mienh mbuo yaac mv dungx hoic. Mienh zingx mienh mbuo mv dungx zoux sic hoic ninh mbuo. Tin-Hungh ganh oix zoux horpc dauh dauh, maiv dungx maauv, maiv dungx hanc, maiv dungx korv-fiqv nyaanh hmuangx. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv nyaanh baeqc m'zing jieqv. Mv gaengh buatc nyaanh nor mbuo gorngv duqv henv, gorngv duqv hnangv nyei, yaac gorngv duqv longx nyei. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo yietv buatc nyaanh, mbuo korv-fiqv nyaanh, mbuo nyei hnyouv hanc nyaanh daaih nor, haih zoux bun mbuo zoux dorngc sic. Mbuo oix longc nyaanh daaih nor, mv nzunc mbuo mv longc a'nziaauc doic, mv longc muoz-doic, mv longc fu'jueiv, maiv longc domh mienh, maiv longc cien-ceqv aqv. Buatc liuz mbuo ziouc oix. Laaix oix nyaanh jiex ndaangc, dauh baav mienh za'gengh buangh zuqc ziex nyungc sic, liuz zorqv muoz-doic pitv dangx nzengc, mv longc haaix dauh zoux ninh nyei cien-ceqv. Zinh nyaanh haih gaatv ndutv mbuo hnamv nyei doic, haih pitv dangx mbuo nyei cien-ceqv. Mv baac Ging-Sou mv zeiz gorngv heuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc benx mienh jomc mienh se maiv zeiz oc. Nyaanh oix zuqc maaih, lorz nyanc mbuo oix zuqc lorz, nyungc-nyungc mienh maaih nyei mbuo oix zuqc maaih. Mv baac Ging-Sou kungx mbuox mbuo maiv dungx dorh naaiv nyungc ga'naaiv daaih zoux mbuo nyei zienh, maiv dungx hnamv jiex ndaangc taux mbuo siangx benx baengc, hnamv jiex ndaangc taux mbuo maiv maaih ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, hnamv jiex ndaangc mv maaih ziangh hoc mingh caux doic fu-sux Ziouv, hnamv jiex ndaangc mbuo mv longc mienh, mv longc mienh muoz, mv longc muoz-doic. Mbuo oix zuqc hiuv duqv nyungc-nyungc bun ninh horpc. Mv dungx zoux doqc bun Janx, se ganh fingx mienh. Nzunc baav mbuo mienh haih mangc faix, haih mangc piex ganh fingx Janx. Da'faanh ninh mbuo zoux sic mv hnangv mbuo, nyanc hopv yaac mv hnangv mbuo, zorng-zuqv yaac mv hnangv mbuo, gorngv waac yaac ganh nyungc. Mbuo nyei hnyouv mbuo maaih ceng ganh wuov diuc hnyouv. Mbuo zoux maux ceng-hlo, mbuo ziouc haih gorngv doqc Janx, gorngv doqc ganh nyungc fingx. Mv baac haaix fingx mienh yaac baac, Ziouv ganh zeix ninh mbuo daaih. Ziouv maiv oix bun mbuo hnangv nor bun nqoi. Yaagorpc Sou ninh gorngv taux Mbuo zoux Ziouv nyei mienh, mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo buatc dauh mienh butv zoih nyei dangh jienv jiem-limc, bieqc daaih taux mbuo nyei yinh wuov zanc, mbuo cingv ninh daaih zueiz dieh gorn, heuc ninh daaih zueiz waac jienv nyei dorngx, a'hneiv haic caux ninh jiu doic, jiu zuoqc. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh jiex mienh, lui-houx yaac mv maaih zuqv, la'hopv nyei, tiec tiec nyei, forqv-forqv nyei, daaih taux mbuo nyei yinh nyei ziangh hoc, mbuo hnangv daaih nor gorngv, bun ninh la'guaih zueiz jienv ndau mbuo nyei zaux-hlen fai? Fai bun ninh zueiz jienv huaav ga'nyiec gaengh ndaangc fai? Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc caux dauh dauh mienh se yuonh nyei fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo mienh nyei jaax se maiv zeiz yiem ga'nyiec. Mbuo mienh nyei jaax-zinh yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, yiem gu'nyuoz mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo zoux sic oix zuqc zoux yuonh. Mbuo maaiz maaic nyei mienh, mbuo nziang gunv nziang buangv nzengc mingh, mv dungx gamh nziex ndortv buonv. Mbuo tengx mienh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo gunv zoux nzengc mbuo nyei qaqv. Mbuo mingh jaav gong nyei ziangh hoc, mbuo mingh buic gong nyei ziangh hoc, mv dungx nzauh heix longc nzengc qaqv camv, aav dangh ndortv buonv. Mbuo nyei qaqv zoux taux haaix, mbuo gunv longc qaqv nyei zoux, mv dungx gamh nziex kuei zuqc ganh. Naaiv se benx baengh fim nyei jauv. Da'baav mienh ganh mienh mingh nor mbuo zanv jienv deix, ngaih jienv deix, lorz naaiv lorz wuov daaih zorv jienv deix. Mv baac taux mbuo ganh nyei nor mbuo huaang-huaang zaang-zaang nyei, oix bun mienh caux jienv mbuo huaang, oix bun mienh caux jienv mbuo zoux, oix mienh zoux gong siepv, duqv deix yaac oix duqv deix. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Mbuo mv maaih baengh fim nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo gaanv mienh nyei hmeiv daaih daaih zouv. Hlaau nyei ziangh hoc yietc korqv mbuo hlaau ningx nzengc mingh. Mv baac dangh jaauv nzuonx, maaih deix hlaau baengh guaaih ninh taux ninh nzuih njuonh hnangv. Maaih deix zungv maiv nangc buangv benx, mbuo ziouc dorh mingh bun mienh. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh norm dorngx pienx duqv mbuo ziouc oix pienx wuov nyungc. Ging-Sou gorngv mv dungx maaih naaiv nyungc jauv. Meih mbuo nyei nziangx oix zuqc zoux daaih ziangx nyei. Nziang daaih yaac nziang buangv nzengc, gaux nzengc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv zoux. Zorqv mienh daaih benx mbuo, zorqv mbuo mingh benx mienh. Zorqv mbuo benx mienh nor, mbuo oix hnangv haaix mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo oix mienh hnangv haaix nor gorngv, mbuo gunv hnangv wuov nor gorngv, weic zuqc Ziouv ganh oix paaiv mbuo nyei sic. Mbuo oix duqv leic, mbuo oix duqv nyungc-nyungc ga'naaiv longx nyei. Mv zeiz mbuo ganh biaaih, weic zuqc mbuo ganh biaaih mbuo ganh lorz nzunc baav mbuo haih hnangv naaic zoux doqc bun mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh ganh oix paaiv nyungc-nyungc yuonh nyei njiec daaih taux sienx ninh nyei mienh. Ging-Sou njaaux duqv mbuo muonc gorngv taux naaiv deix jauv oc. Mienh jiex mienh yaac zeiz, mienh zingx mienh yaac zeiz, mbuo oix zuqc yuonh nyei fih hnangv nyei mbenc, mv dungx mangc haaix dauh. Maaih deix mbuo mbenc sic nyei ziangh hoc mbuo buatc wuov dauh gauh jiex duqv jauv, gauh nzangh nziepv, buatc wuov bung, buatc maiv nangc nzangh nziepv, buatc jomc kouv ga'naanh nyei. Mbuo gorngv leiz nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih, lorz gauh gorngv jiex mingh tengx dangh butv zoih wuov dauh. Mienh jiex mienh sueih binc ninh aqv, hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Da'faanh mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv, mbuo zoux nyei sic ziouc maiv ziangx mi'aqv. Zoux hnyouv nzauh heix jienv mbuo ndortv buonv. Mbuo maiv oix ndortv buonv, mv baac mbuo oix duqv leic camv nyei. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx mbuo lomh nzoih haih maaih hnyouv zoux nyungc-nyungc puix duqv Ziouv nyei njang-laangc. Maiv dungx ei mbuo ganh nyei ga'qiex, yaac maiv dungx ei mbuo ganh nyei aapv eix. Weic zuqc aapv eix nyei hnyouv za'gengh hlo. Aapv eix nyei hnyouv maiv yuonh. Aapv eix nyei hnyouv pien nyei. Tov Ziouv tengx orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov zuangx mienh muoz ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz heix baac mienh taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa, Janx-Kaeqv yaac maaih ziex dauh, yietc zungv daaih gapv zien, juang jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.